était bâti comme un moineau qu'aurait été malade. À la bouche, derrière son mégot, il y a des gros mots en cascade. Il n'était pas bien gros, cet asticot, mais c'était une vraie boule de haine. On y filait plein de noms d'oiseaux. Même ceux qu'il connaissait qu'à peine l'appelaient la teigne. Il n'avait pas connu ses vieux, il était de l'assistance. Ce genre d'école, pour rendre joyeux, c'est pas exactement Byzance. D'ailleurs, on lisait dans ses yeux pour qu'il soit bien. Fallait qu'on le craigne. Si tu rentrais pas dans son jeu, putain ce que tu recevais comme baigne. C'était une teigne. Avec les gonzesses, les michetons étaient encore plus vaches. Je te pique tes sous, je te fous des nions. Tu tombes amoureuse et je m'arrache. Pour sa petite gueule et ses poings de béton, plus d'une se serait jetée à la Seine. Elles y parlaient d'amour, de passion. Il répondait par des châtaignes. C'était une teigne. Il n'avait pas fêté ses 20 berges quand une nuit de novembre, on l'a retrouvé raide comme un cierge, pendu au beau milieu de sa chambre. S'il y a un bon Dieu, une sainte vierge, faut qu'il accueille à leur enseigne. Parce qu'avant de passer sur l'autre berge, il m'avait dit « Personne ne m'aime, je suis qu'une pauvre teigne. » Mais moi qui l'ai connu un peu, quand parfois j'y repense, putain, ce qu'il était malheureux, putain, ce qu'il cachait comme souffrance. Sous la pâle blondeur de sa frange, dans ses yeux tristes, dans sa dégaine. Mais je suis sûr qu'au ciel, c'est un ange. Et quand je pense à lui, mon cœur saigne. Adieu la teigne.